Dyw coronafeirws ddim wedi diflannu. Mae angen I bawb ddilyn y reolau I atal y feirws rhag lledu. Mae Bwrdd Iechyd Prifysgol Abertawe ar y cyd a Chyngor Abertawe a Chastell-nedd Port Talbot wedi cynhyrchu taflen arbennig sy'n cynnwys gwybodaeth allweddol am Covid-19. Mae'n cael ei dosbarthu I pob cartref yn yr ardal ac mae'n cynnwys gwybodaeth bwysig a manylion cyswllt pe bai angen help arnoch chi, eich perthnasau, eich ffrindiau neu'r cymdogion. Golchwch eich dwylon aml. Daliwch ati I ymbellain gymdeithasol. A gwisgwch orchydd dros eich wyneb pan fod angen neu mewn mannau cyfryngau ble mae'n anodd ymbellain gymdeithasol. Bwrdd Iechyd Prifysgol Abertawe a Chyngor Abertawe a Chastell-nedd Port Talbot ar y cyd sy'n rhedeg y gwasanaeth profi o'r-lein a diogelu rhag Covid-19 yn yr ardal. Fel mae'r daflen yn dangos, dyma sut mae'r gwasanaeth yn gweithio. Os oes symptomau Covid-19 gyda chi, ewch I wefan Bwrdd Iechyd Prifysgol Abertawe, neu ffoniwch dim 1 639 862 757 I archebu prawf neu radffon 119 I gael pecyn profi yn y cartref. Os byddwch chi'n profi'n positif, bydd ein tîm o'r-lein cyswllt yn eich ffonio. Os bydd o'r-leiniwr cyswllt yn cysylltu, dilynwch y cyngor maen nhw'n ei roi. Mae gan y daflen cyngor a gwybodaeth Covid-19 fanylion cyswllt ynghyd â ble I gael ragor o wybodaeth ddibynadwy y gallwch ymddiried ynddo. Mae hyn yn cynnwys gwefannau a sianelau cyfryngau gymdeithasol yn ogystal â rifau ffôn. Dyma pam ei bod hi'n syniad da cadw'r daflen wrth law rhag ofn. Cofiwch, dyw coronafeirws ddim wedi diflannu. Byddwch yn gyfrifol. Dilynwch y reolau. Gyda'n gilydd, gallwn helpu I gadw Abertawe a Chastell-nedd Port Talbot yn ddiogel.